Ndabaramukije kandi ni Chris Vivo TV agarutse nkuko musanzwe mubimenyereye. Ubu niyemeje gukora kabisa kugira ndabashimishe, ndabageze ku munezero wanyu, ndabazanira amakuru aba agezweho mw'aka kanya cane. Namwe ico ndabasaba ni ukunkandira subscribe cyangwa se s'abonner kuri urubuga rwanje rwa YouTube channel, ariyo Chris Vivo TV. Ubu naho tugeze mu kinjana ca 21. Iki kinjana turimo, ndabazaniye abakinyi bashika kuri batanu bamaze gutsinda ibitsindo 100 binyarutse mu nkino zikeya cane. Murazi namwe, ibitsindo 100 si bikeya kubitsinda, ariko abo bakinyi batanu nibo kw'isi bamaze gutsinda ibitsindo 100 mu nkino zikeya mw'iki kinjana ca 21. Umukinyi wa mbere rero si uyundi, ni umukinyi mumenyereye cane, Cristiano Ronaldo, aho yatsinze ibitsindo 100 mu match 105. Ni ukuvuga yuko nk'ubu bisa yuko buri match yose, buri rukino, ataburamwo igitsindo, kuko yatsinze ibitsindo 100 mu nkino 105. Ni Cristiano Ronaldo yinjiye muri Real Madrid avuye mu mugwi wa Manchester United muri 2009, kuri transfer ya mbere yakozwe ku mahera menshi, ku miliyoni 80. Aho rero uwo mukinyi akaba ariwe mukinyi wa mbere amaze gutsinda ibitsindo 100 mu nkino zikeya, mu nkino 105. Umukinyi wa kabiri ni Luis Suarez muri FC Barcelona, aho yatsinze ibitsindo 100 mu nkino 120. Urumva Suarez wewe kuri Cristiano ntamwegera, kuko uyu yongeyeko inkino 15 zose kugira akwize ivyo bitsindo 100. Umukinyi wa gatatu ni Zlatan Ibrahimovic muri Paris Saint-Germain, yatsinze ibitsindo 100 mu nkino 124. Uyu nawe kuri Luis Suarez yongeyeko inkino zine. Suarez yagize 120, ariko Zlatan Ibrahimovic yongeyeko zine, agira 124. Ni Zlatan Ibrahimovic yasinye amasezerano yiwe bimeze neza muri Paris Saint-Germain, akaba yari Umuswede akomoka mu gihugu ca Suède, ariko ntivyatevye yaje kuyivamwo abatsindiye ivyo bitsindo 100 mu nkino 124. Umukinyi wa kane ni Ruud van Nistelrooy, ni umukinyi yakinye muri Manchester United, nawe yatsinze ibitsindo 100 mu nkino 131. Uwa gatanu ariwe ahereza ni Anderson Cavani, ubu benshi bamuzi muri Man U, aho yakina muri Napoli, yatsinze ibitsindo 100 mu nkino 135. Ni Anderson Cavani niwe wa gatanu. Abantu benshi vyobatangaza kumva yuko Lionel Messi atarimwo, ariko Lionel Messi nuko ivyo bitsindo yabitsinda yarengejeko inkino, akaba Lionel Messi n'umukinyi wa gatandatu amaze gutsinda ivyo bitsindo, ariko wewe i match yazitsinzemwo sinabashije kuzibona, ariko nzobasha kubatohoreza ndabazanire amakuru ameze neza. Ya Lionel Messi nawe inkino yatsinzemwo ivyo bitsindo 100. Gusa aba nabo batanu nuko babitsinze mw'iki kinjana turimwo ca 21. Ndangije ndabasaba, ndabibutsa kwanza gukanda subscribe no kugira partage kw'aya mavideo yacu, muyapartaja mu magroupe kuri Facebook eka n'ahandi. Ndabakunda cyane, murakoze. Ni Rutwisi Vivo TV.